Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ cawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, Shalom, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ December ha pa 15 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ma, ka nehˉ 1 te leh 7 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ meh yuˬ tuˬ, jawˇmawˇ Kehˉsaˍ awˉ gawˇ tuˆ tawˇ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ awˬ meh yuˬ ve lehˬ, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Kuˇreˍneˆ jawˇmawˇ lonˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ meh yuˬ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ awˬ meh keu tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve venˇ lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ shehˍ htawˇ, Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ heuˆ taˍ ve yaˇ miˇ Maˍriˆ geh hk'a geh awˬ meh ca keu tuˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ lo tu leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ tehꞈ k'oˆ ve Daˍviˆ ve venˇ lo k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Maˍriˆ yaˇ hu taˍ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ, yaˇ paw ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. Maˍriˆ lehˬ, yaˇ paˍ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ paw la leh, pehˉ keu htiˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw yawˇ htaꞈ iˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hkehˉ chaw yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve chehˇ kuiˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ sha jaˇ ve awˬ co-e hpehꞈ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui k'ai tuˬ ve venˇ, ngaˬ hui ciˇ tuˬ ve caꞈ poˬ, ngaˬ hui haˉ tuˬ ve hawˍ tehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ-e tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ shawˍ nyi ve awˬ hk'aw lo, bon hkinˇ tehꞈ k'oˆ ve maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, teˇ naꞈ kaꞈ awˬ bawehˇ yuˬ teh ve teˇ hpaˍ, laꞈ maꞈ vuiˬ teh ve teˇ hpaˍ te g'a ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ co-e k'ai ve laˬ ve teˇ hpaˍ sha jaˇ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve sha jaˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ tawˆ la k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ meh keu piˇ k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, chi teˇ co-e hk'e le maˇ heˆ. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve kaꞈ haˍ ve, piˇ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh yaꞈ k'aw g'a juˇ ve, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ lo tu leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo gaˬ la tuˬ k'oˆ ve chaw i jaˇ ve, 80 laˇ awˬ hk'oˆ yawˇ hui yaꞈ k'aw g'a juˇ tuˬ ve, iˉ mvuhˇ lawˬ kaꞈ cawˬ ve maˇ heˆ, sha hteˇ maˇ heˆ ve pa taw, yaꞈ k'aw juˇ ve pa taw, hk'aˬ nyiˇ nyi g'a juˇ tuˬ le dawˇ a nyi. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw juˇ ve awˬ hk'aw, teˇ nyi g'aˇ hteꞈ juˇ k'o kaꞈ, awˬ laˆ shawˍ k'o nyiˇ shehˆ chi laˆ, awˬ kiˉ lo shawˍ k'o awˬ chi kiˉ lo hpaˇ-e gaˬ tuˬ naˍ, teˇ nyi g'aˇ hteꞈ juˇ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Oˇ k'o, Maˍriˆ, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ yawˇ huiˉ maˬ kaꞈ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ lo tu la leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ hk'aˬ maw maw naˍ maˇ shiˍ. Oˇ k'o, a shu kaꞈ awˬ meh keu tuˬ awˬ pon, chaw shiˍ caˇ laˇ keu tuˬ awˬ pon oˇ kaˬ lo hpoˆ chehˇ a ve pa taw, Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw maˇ jaˇ, yehˬ awˬ hk'aw kaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ, hkehˉ chaw haˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Oˇ hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ ve pa taw, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ bon hkinˇ te a ve maˇ cawˬ ve pa taw, chehˇ kuiˬ maˇ g'a, yehˬ hk'aw kaꞈ maˇ g'a, hkehˉ chaw haˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ laˇ ve hk'e k'o, nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Nuˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi hk'e le nuˇ hk'ehˇ hpiˇ te leh awˬ hk'aw leh, suhˆ ko leh leuˉ hpeuꞈ k'oˆ shaw hpu ma beh a ve maˇ heˆ. A shu teˇ chaw haˉ pui g'awˆ k'awꞈ a ve awˬ yehˬ hk'e le te taˍ ve yoˬ. Nuˇ maˇ keu ve, yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ maˇ keu a ve, chaw maˇ chehˇ chehˇ te leh te teh taˍ ve awˬ ti hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ chi g'a zuhꞈ g'a haˉ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo zuhꞈ leh haˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ paw la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo haˉ htaˇ chehˇ a htaˇ paw la ve pa taw, yawˇ zuhꞈ kuiˬ chi maˇ cawˬ hk'aw, nuˇ teˇ hpaˍ awˬ caˇ kuiˬ nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw ceh g'a zuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ ti chi teˇ ti lehˬ, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ piˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htaꞈ ma pa taw, hkehˉ chaw haˉ kuiˬ lo maˇ paw la ve le. Htaꞈ ma pa taw, yehˬ hk'aw maˇ paw la ve k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha gu a ve awˬ nuˇ hkawˇ chi hk'aw paw la piˇ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ G'uiˬsha awˬ to hk'aˬ ma nyi ma nuˇ nehˬ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon nehˬ jaˇ ve nuˇ hkawˇ hk'aw paw la taˍ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve. Choˬ kaˬ lo yawˇ awˬ pon security, secure, safe hpehꞈ jaˇ ve naˉ. Teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ, chaw kaꞈ maˇ laˬ ve pa taw gawˬ lehˬ ve hk'aw lo chehˇ g'a ve awˬ ti kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha gu a piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha gu a ve awˬ ti teˇ ti chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve k'oˆ ve, venˇ k'awꞈ venˇ le htawˇ k'awꞈ nawꞈ k'awꞈ te toˇ chehˇ ve maˇ heˆ. Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ chi Teˇ yehˬ teˇ yehˬ ca na haˉ leh, aˉ kuiˬ maˇ gaˬ gaˬ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha gu a piˇ ve nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hk'awˇ leh hk'a dehꞈ zuhˬ leh oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la taˍ ve awˬ ti oˇ ve lehˬ, hkehˉ chaw yehˬ hk'aw chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh, chaw chehˇ yehˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ kuiˬ maˇ g'a leh, oˇ kaˬ lo g'a haˉ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha hk'a dehꞈ gu taˍ piˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi hkanˍ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha gu taˍ ve chehˇ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'oˆ maˇ cawˬ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve, G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ awˉ lawˉ teˇ maˬ g'a k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 13 awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la ve, meuꞈ ve kaˆ ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ hpaw e ve, teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha jaˇ laˇ ve, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ paw sha jaˇ, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma kaꞈ yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ hk'a biˇ k'ai ve, yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ yawˇ geh k'awꞈ paˇ laˬ paˍ kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ pa taw yawˇ kaꞈ k'awꞈ paw sha leh awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hk'a biˇ, yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ hk'a biˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, k'aˆ caˇ kuiˬ pa taw yaꞈ daꞈ ve. Hk'e awˬ viˉ awˬ nyi chehˇ kuiˬ k'awꞈ pehˬ daꞈ tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Lawˇtaˍ chi miˬ tawˍ kuiˬ hpehꞈ ve, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ cawˬ taˍ kuiˬ hpehꞈ ve, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ cawˬ taˍ ve, chaw maˇ ve chehˇ kuiˬ leuˆ yuˬ leh k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ lo Aˍbraˍhanˍ htaꞈ teh taˉ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chehˇ kuiˬ Aˍbraˍhanˍ teh taˉ piˇ ve chehˇ kuiˬ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ awˬ pon kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ leh, maꞈ bawˆ kuiˬ hk'aw g'aˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'e, miˬ tawˍ kuiˬ lo daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo hpaw e ve Lawˇtaˍ lehˬ, a shu yawˇ tuˬ yawˇ ca ca e ve awˬ ti hk'e le hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon leuˆ teh taˍ laˇ ve chehˇ kuiˬ chi ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, haꞈ yuˬ tcuh gaˇ. Ngaˬ chehˇ kuiˬ maˇ daꞈ, hk'aˆ maˇ hk'aˆ kuiˬ maˇ daꞈ, chi ve maˇ daꞈ, oˇ ve maˇ daꞈ, ngaˬ ve chi ngaˬ g'a te ve kanˉ awˬ ti maˇ daꞈ k'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo chehˇ tcuh laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'oˆ ve, G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ ve chehˇ kuiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui chehˇ taˍ htaˇ, hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, hk'a dehꞈ fuiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 26 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ kaꞈ, awˬ pa co-e htaˇ hk'e le meuꞈ ve kaˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ hpuˇ ve pa taw, Iˉcaˆ chi oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw e tuˬ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo maˇ hpaw e tcuh, Geˍraˆ mvuhˇmiˬ lo hpaw e tcuh ve, Hpiˇliˇtiˆ mvuhˇmiˬ lo hpaw e tcuh ve. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉcaˆ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh, te caˇ hk'a caˇ ve kaꞈ, awˬ ha hpu awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'ai gaˇ kuiˬ awˬ maˇ k'ai, G'uiˬsha k'ai tcuh laˇ kuiˬ awˬ k'ai ve, G'uiˬsha gu laˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ lo teˇ kaꞈ k'ai htaˇ, Iˉcaˆ kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ leh, meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ pa taw g'aˇ hteꞈ paw sha la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ k'ai gaˇ kuiˬ awˬ maˇ heˆ, G'uiˬsha k'ai tcuh laˇ kuiˬ awˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha gu laˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˉ kaꞈ teˇ kaꞈ yoˬ law k'o, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 8 tehꞈ 16 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon teˇ k'o caˇ tuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˇchawˇma chi ma ma cawˬ a kaꞈ, mehˇchawˇma chi ma ma aꞈ kehˉ Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ, Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo cawˬ ve teˇ pawehˬ ceh te caˇ tuˬ cawˬ ve, teˇ pawehˬ tiˉ cawˬ ve mehˇchawˇma ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'ai tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha k'ai tcuh ve mehˇchawˇma ve yehˬ chi ve le, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ awˬ pon teˇ pawehˬ tiˉ cawˬ ve awˬ ti hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha gu a ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw, meuꞈ ve kaˆ ve peuˬ htaˇ hk'a gaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha gu a piˇ ve, Eˇliˇyaꞈ awˬ pon G'uiˬsha gu a piˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ nu tawˇ pa haˉ awˬ maˬ teˇ maˬ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 14 ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yonˍ, ngaˬ htaꞈ yonˍ k'o, ngaˬ htaꞈ kaꞈ yonˍ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'oꞈ e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu taˉ peuˬ k'o, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ hui htawˇ g'a chehˇ tuˬ ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh nawˬ hui htaꞈ caˇ shiˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu taˍ ve ngaˬ hui chehˇ kuiˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve. Ca taw miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu laˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'ai gaˇ maˇ k'oˆ, maˇ k'ai gaˇ maˇ k'oˆ, te gaˇ maˇ k'oˆ, maˇ te gaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a k'ai g'a te kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha gu laˇ ve chehˇ kuiˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve. Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ lehˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ ve nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve kaꞈ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ shu maˇ shiˍ shu maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ oˇ ve yawˇ geh lo hk'a gaˬ gaˬ tuˬ awˬ pon k'ai peuˬ ve. Yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hto toˇ ve, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ anˇ jaˇ ve, yawˇ chehˇ ve, yaˇ paˍ ehˉ chehˇ ve chi nuˇ hkawˇ hk'aw maˇ k'awꞈ heˆ law. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ htaˇ, yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve, oˇ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ chehˇ ve teˇ hkui a htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le. Meuꞈ keu shiˍ htaꞈ cuˇ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ hk'a gaˬ yawˇ chehˇ kuiˬ lo hk'a gaˬ G'uiˬsha chi k'ai peuˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui loˍ cawˇ ve leh G'uiˬsha te cawˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ hk'a laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh peu laˇ ve law. Yawˇ G'uiˬsha gu taˍ ve chehˇ kuiˬ chi ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ g'a chehˇ k'aꞈ teꞈ chiˉ hkiˉ kuiˬ maˇ cawˬ le. Nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ k'aꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, ha lehˬ ha k'a chehˇ. Chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, ha lehˬ ha k'a chehˇ. Sha te lonˉ teˇ nyi le le caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ hpa nyi naˆ meuˇ htaꞈ veuꞈ daꞈ veuꞈ deh taˍ leh, caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve htawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo g'a gaˬ ve yawˇ ve chehˇ kuiˬ, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ pui daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, lawˬ lehˬ paˍ Laˍzaˍruˆ yoˬ law k'o, yawˇ chehˇ kuiˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ maˇ daꞈ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ pon yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yawˇ suh htaˇ yawˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma k'a peu lo yuˬ te piˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ kaˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon te laˇ shehˍ hpaˇ chi awˬ ngaˬ hui maˇ heˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peu laˇ ve, chi pa taw, hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ lo g'a chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve chehˇ kuiˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ g'a te chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'a te chehˇ ve kanˉ chi G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw maˇ gaˬ oˇ maˇ gaˬ awˬ va la k'ai ve ceh ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ tiˉ k'o a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ awˬ pon gu taˍ laˇ ve chehˇ kuiˬ hk'aˬ teˇ kaˬ le naˍ, G'uiˬsha meh ngaˬ awˬ pon hk'aˬ teˇ kaˬ gu a laˇ le naˍ, Yoˇsehꞈ ve chehˇ kuiˬ gu a laˇ ve laˇ. Yoˇsehꞈ ve chehˇ kuiˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ gu a laˇ k'o, nawˬ g'a piˇ tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ leh a shu yawˇ G'uiˬsha a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon, g'a coˇ caˇ tuˬ yoˬ, g'a chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ, g'a hpeˆ dawˇ tuˬ yoˬ. Hkeuꞈ ve haꞈ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'ai ve hk'e le, jawˇmawˇ lonˉ tiˇ pehˍ a k'oˆ ve pa taw, teˇ pawˆ awˬ miˇ yaˇ k'awꞈ shiˍ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw e ve, yehˬ k'a awˬ pon hkeuꞈ ve, yehˬ k'a awˬ pon dawˇ nyi ve, Yoˇsehꞈ ve chehˇ kuiˬ lo g'a chehˇ k'o, nawˬ awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ g'a piˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Maˍriˆ ve chehˇ kuiˬ g'a piˇ lawˬ k'o kaꞈ, ngaˬ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve, hk'a te ngaˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ g'a tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ awˬ hk'aw hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ngaˬ hui hk'aw chehˇ kuiˬ chehˇ le, hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve laˇ, nuˇ hkawˇ hk'aw lo g'a chehˇ ve laˇ, hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ peu laˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma i tuˬ maˇ cawˬ, ngaˬ hui nyi ma luˬ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo G'uiˬsha te laˇ leh, G'uiˬsha gu taˍ ve chehˇ kuiˬ chi ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh ngaˬ hui htaꞈ k'ai peu laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui k'ai ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Christmas awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ lo g'a chehˇ kaꞈ, liꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chehˇ kuiˬ chehˇ a laˇ. Yawˇ shehˍ hpaˇ chehˇ kuiˬ chehˇ a laˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ chehˇ kuiˬ chehˇ a laˇ, Maˍriˆ Yoˇsehꞈ ve chehˇ kuiˬ chehˇ a laˇ. Hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ nawˬ g'a chehˇ kaꞈ, ngaˬ g'a k'oˆ tuˬ tawˇ hkawˇ, ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ pon chehˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ g'a k'o, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ law k'oˆ leh, awˬ baˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ nawˬ g'a chehˇ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ kaꞈ teꞈ chiˉ hkuiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ taˍ peuˬ pa taw yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha gu taˍ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ piˇ-oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ kuiˬ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a hpanˍ ponˬ laˬ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te kaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ shawˍ leh coˇ caˇ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh paw la ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ deˇ deˇ hpehꞈ la tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ g'a te k'ai kuiˬ hk'oˆ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ciˉ pa ca ma awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ a shu yawˇ awˬ to, a shu yawˇ ve yehˬ k'a, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ha k'aˉ leh yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh loˍ ve awˬ bon htaꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ ve meuˇ g'uiˬ mawꞈ k'aw ha tehꞈ htaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ piˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw hk'a biˇ chehˇ taˍ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ tuˬ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ awˬ yanˇ chi hk'aw ngaˬ hui hk'a dehꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le gu taˍ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve, chehˇ a cawˬ sha ve awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ awˬ ma teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇ paˍ g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ k'o, nyi ma hk'aw dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve maˇ cawˬ leh dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ bon leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve hk'aw daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ cawˬ kaꞈ nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo tuꞈ hkanˍ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, maꞈ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ tcuhˉ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, g'a luˬ g'a sho chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ hk'e htaˇ ngaˬ hui htawˇ haiˬ ve chaw maˇ hpehꞈ leh, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ leh yaꞈ nyi hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha bon htaꞈ ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Ngaˬ sha ve, ngaˬ sha ve, kaꞈ maˇ k'awꞈ htaˇ k'aˬ leh, yawˇ bon htaꞈ, yawˇ bon htaꞈ te chiˇ mvuh hk'a sheˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ hui awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ paˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ ve pa taw, yaꞈ kuˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve, la ve, a htoꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ te ve piˇ laˇ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, co co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a yonˍ g'a tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Ngaˬ sha ve, ngaˬ sha ve, kaꞈ maˇ k'awꞈ htaˇ k'aˬ leh, yawˇ bon htaꞈ, yawˇ bon htaꞈ te chiˇ mvuh hk'a sheˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ hui awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ paˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ ve pa taw, yaꞈ kuˬ piˇ laˇ ve yoˬ, ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve, la ve, a htoꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ te ve piˇ laˇ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, co co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a yonˍ g'a tuˬ ve